na taw maga, anhte yawng chye sai hte maren, anhte tsawra hpring ga ai, salang Lahpai Tsau Kam Awng hte anhte hpring na jan ni nga ai, Sayama Sumsang Htang Ra, ya na i kasha Karai Kasang hte ya ai, Tsau Hpung Awng a dai taw lai mat la, Karai Kasang kaw ai hkyi hpyi hap ai lam hte e, ndai ten kaw na anhte hpang sa wa ga. Chyum daw langai mi hti mu hku re, anhte yawng chye nga chyum daw, 127 lang na shakawn kungdawn 3 kaw na 5 hti na re. Yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sinli wunli rai nga ai, kan a nsi naisi shabrai zawn rai nga ai, share wa a lata na pala zawn prat ram yang na shadang sha ni rai nga ma ai. Shi a pala ndum dai hta jahpring lu ai wa gaw a nga ai. Mare chyinghka e gumlau ni hte ga tsun yang, shanhte kaya kahpa hkrum na ma ai n rai. Anhte ndai hpawng hpe hkyu hkyu ga. Karai Kasang Wa e, na a chyeju a marang e sha anhte asak hkrung nga let, nang Wa hpe nawku daw jau let, anhte a mai kaja lam e hkawm sa lu na, Karai Kasang a mungga ni hpe anhte lu la na la ai hta sha n ga, grau nna ndai shata gaw, Karai Kasang anhte a masha ni a matu, nachying kabu gara mai ai Madu Yesu Hkristu a hpe anhte hpe jaw ya ai shata rai nga hte maren, grau nna Karai Kasang hpe chyeju dum ga ai re. Karai Kasang Wa e, na man e anhte gara rawng gawng kya ai nhkum, anhte galoi mung tawng wa, ning-yang rai nga ga ai anhte shakrit mara hpe mung dat kau ya rit ga. Wa Karai Kasang e, dai ni Karai Kasang a chyeju san san hte sha Karai Kasang jaw ya ai anhte, tsawra hkungga ai salang Lahpai Tsau Kam Awng hte anhte kanu kawa jan ni nga ai Sayama Sumsang Htang Ra, anhte jaw ai kasha a lat shadang sha, anhte Lahpai Tsau Hpung Awng hpe e anhte dai ni gaw dai taw lamat la let, Karai Kasang hpe ap ai lam, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam, anhte galaw sa wa na re. Karai Kasang Wa, anhte a nawku hpawng hta nang lawm ya let, anhte kabu gara let e ndai nawku daw jau hpawng hpe e anhte galaw la lu na matu, anhte mung hpang e ka-ang ngut kre du hkra, chyoi pra ai Wenyi anhte hpe rau rai ya nga myit ga, ngu na anhte nawku hpawng hpe e rai nhpang shi yang, Madu Yesu Hkristu a mying nsang hta e, shawng nnan akyu ara hti ap nawng da ga, Karai Kasang Wa e. Amen. Anhte n-gup n-gau hte Karai Kasang hpe e nawku daw jau sa sa ga. Mahkawn nambat 228. Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ayan na ma ngu 74 kaw hkam la lu na kun ngu na, kyu hpyi let hkawm sa dum hta, ga kaning n lu na ai hku na, 10 ning grup ayan lai wa sai ga rai nga ai rai tim gaw, Karai Kasang gaw mauhpa rai nga ai ayan hpe i, mauhpa shaman chyeju, ma ngu 74 hpe lu hkam la ai na matu, ayan hpe shaman chyeju jaw yang gaw, Karai Kasang hpe ndang shaman chyeju jaw ai, chyeju dum ai. Ayan hku na, Karai Kasang gaw mauhpa rai ayan hpe ndai USA du na matu mung, i, myit mada sha, ngai hku na shi shana kyu hpyi ting, i, du du na mung myit n shadu, rai timung, USA du wa, USA du wa na she ya, ma ngu 74 hpe mung lu hkam la sai. Daga hpa byin nga sai, ngai na hpe hta wa ya, grai hkum tsup sai ga rai nga. Dai majaw Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai, tut na mung, ya ma hpe grau grau na hkam ja ai hte, Karai Kasang mai chye nga ai, shadang sha byin dai wa lu na matu, kyu hpyi ra rit ngu. Ayan na dinghku de ai mung ya, ndai shata 19 ya shani rai nga, 10 ning hpring, 10 ning hpring dinghku de ai nhtoi rai nga, 10 ning hpring sai, dai a matu mung, kyu hpyi ya rit, grau grau na i, ayan na asak hkrung lam, dinghku de ai asak hkrung lam hta grau grau na Karai Kasang mai chye lang ai, wa la lum lum myit dai wa lu na matu, asak hkrung hkum sa lu na matu, kyu hpyi ya rit ngu. Ayan lahku na ya, matu na hkum sa wa nhtang mung, grau grau na hkam ja hte, kanu mahkam ja, kasha mahkam ja, kawa mahkam ja hte rau, i hkam ja na matu, galaw kumhpai hkum sa lam ni, ngai hkrai ntsa hta mung, Karai Kasang wa hte rau, rai na matu, kyu hpyi ya rit ngu, matu na, anhte awa rai nga ai, awa ntsa hta mung hkam ja na matu, asak wa sai rai majaw, grau grau na hkam ja hte rau kashu, sha kashu hpe lu mu na, lu hkrum na, hkawhkang awa ntsa hta mung jaw ra rit ngu, matu na, kanau rai nga ai, nang san awng hte nang lalat, sha yan na, shawng lam hkum sa lam hta, lam hpe mung, hkam ja hte, sakhkrung hkum sa lu ga, ngu na kyu hpyi mayu ai, matu na, htaw angai a kanu asak wa sai, shi a asak hkrung lam grau grau na hkam ja ai hte, kashu hpe grai hkrum yu rai nga shi mung, shi tim, ayan Myen mung wa nna, dan du hkra shi asak hkrung grau grau na hkam ja na matu mung, ani ntsa kyu hpyi ya rit ngu, nga mai nta masha ni, hkawm ga na nta masha ni a matu, kyu hpyi ra rit, hkam ja, hkam ja na matu kyu hpyi ra rit. Matu na, anhte na kawa dim rai nga ai, Hpuntaw Zau Rai hte, akaw a ntsa hta mung, shanhte dinghku a ntsa hta mung, anhte galaw kumhpai hkum sa lam ni, ntsa hta mung, Karai Kasang wa hte rau rai let, shanhte na galaw kumhpai hkum sa lam hta, grau grau na awng dang wa na matu, kyu hpyi ra rit ngu, matu na, anhte angai, ka na nga anhte na, abawk, arep bawk hte hpu bawk a ntsa hta mung, shanhte dinghku ntsa hta mung, grau grau na, Karai Kasang mai chye lang ai dinghku hte, ma ni hkam ja hte rau, sakhkrung sa lu na matu kyu hpyi ra rit ngu. Ngu na, dai ni na hta, lahku na i, anhte ayan na, lahku ma shawng hta sa let, ayan hpe, lahku sa wa hta n-ga, ayan lama mi naw chyeju dum na tsun mayu ai, ayan hpe ndai USA du na matu mung i, NKBC hpung ni grai kyu hpyi ya ai nga, dai a matu mung grai chyeju kaba sai ngu, matu na ayan hpe mung, ma 74 hkam la lu na matu, kyu ayan na hpyi ya ai hpung sha ngai hkrai ntsa hta mung, yawng hpe grai chyeju kaba sai ngu, hku na ndai na tsun mayu ai law, kyu hpyi ra lam ai. Karai Kasang hpe chyeju shakawn let, chyeju dum ga hpe mung tsun let, kyu hpyi ra ai hte, dai ni hku na nta masha ni hpe, grai chyeju kaba sai hku re, dai hpung hta anhte ngoi sara hku nna, ma hpe taw nna, jaw, dai i, mungga hpe tsun nna, Mai ma, mai ma. Kan su da na. Ipsi ya ma, mai. Kawsi ma sai jang, jang ma mungga shawng hta ting ma, kawsi ya. Kawng gaw, htawng hku da na, htawng de, htawng. Rai taw, ndai hkying dan hta, ma zau hpung mawng hpe, anhte htawng htu ya lam, galaw ga. majaw, dai ni ning rai na Karai Kasang a chyeju san san de sha hkam la lu ai. Hte hku kawa sadang, Bai Jau Kam Awng hte kanu kana jan, Chyum Tsang Hkang Ra hpe shaman ya ai, ma, shadang sha lat hpe, Ma Zau Hpung Awng ngu nna, shaning rai taw ai hte maren, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni a htunghking nga ai hte maren, anhte jahtawng htu ai hte, ndai mying hpe mung anhte rai taw, shaning sa wa na re. Ndai Karai Kasang a chyeju hte hkam la lu ai ma shadang sha, Zau Hpung Awng gaw, grau nna me e, ngwi pyaw hkam kaja, mayat maya rai nna, grau nna, Karai Kasang man, masha man e, myi man ba rai nna, kanu yan kawa hpe e kabu shangun ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai, grau nna mayu dama yawng hpe sindung lu ai, Yesu hpe tsaw ra ai, tengman dinghpring ai, kashu kasha tai rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkum rai nna, kunghpan galu kaba sa wa lu ga, ngu nna, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a mying ningsang gang let ai, ndai ma hpe e, Lahpai Zau Hpung Awng ngu nna amying shaning, shi a shingteng amying hpe e, tai taw dat ga ai law. Dai ma grau nna, lu wa su wa, hkam kaja rai nna, ga nau ai chyeju hta kunghpan galu kaba wa u ga. Amen. Ayo, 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 ya. Ai, hku re ma ni. Dai gaw, anhte tsawra ai hku kawa, salang Zau Kam Awng hte e, kanu kana jan hkang ra e, nang hpe Karai Kasang jaw ai, ndai ma Zau Hpung Awng hpe Karai Kasang lata de ap da na ma ai. Bai nna, ndai ma hpe Karai Kasang man hta, shinggyim masha man hta, dinghpring man dinghpring ai kashu kasha, grau nna Karai Kasang kashu kasha langai tai hkra, bau maka sharin achyin nga na kun? Sa, Karai Kasang nang hpe n-gun shaja ya na, ndai ma mung Karai Kasang man sha man e tengman dinghpring kashu kasha langai byin tai wa u ga, anhte ma hpe hkru hpyi ai hta i. Karai Kasang Wa e, ndai anhte tsawra hkungga ai hku kawa salang Zau Kam Awng hte kanu kana jan, anhte hpe e Karai Kasang shaman ya ma Zau Hpung Awng, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni a htunghking nga hte na jahtawng su amying shingteng jaw nna, Hpai Zau Hpung Awng shaning saga ai re, ma ndai Karai Kasang a chyeju hte e hkam kaja u ga, ngwi pyaw u ga, hkumhkrang myit masin wenyi mahkra, ni hte ni kunghpan galu kaba mungkan ga na ali wa ana hkya mahkra kaw na pawt lai na, grau nna, kanu yan kawa, hpyen shingma hta e Karai Kasang tsawra hku kunghpan wa u ga, ma, shawng lam asak hkrung lam mahkra hta ra chyeju hte, hkum hkum tup tup jaw nna, lani mi kaba wa hkying ten hta, Yesu Hkristu hpe e chye na hkawn hkrang, hkye hkrang la hkrum ai Karai Kasang kashu kasha tai u ga, naw kaji ai ten kaw na, kanu kawa n-ga mada, mungga hta e kunghpan galu kaba wa, shadang sha tai lu u ga, kanu yan kawa ma hpe bau maka lam hta ra ai chyeju mahkra Karai Kasang jahpring jaw ya mi. Dai ni ndai shawa man Karai Kasang man ai shi hpe amying shingteng jaw nna, jahtawng htu let ai Karai Kasang a lata hta hkru hpyi ap ga ai re, Karai Kasang Wa shi hpe hkap la na shaman ya nna, shi hpe chyeju jaw ya lu ga, ngu nna, hkye hkrang la Madu Yesu mying hta ma hpe akyu ara hpyi a yang hkap la na shaman ya, Karai Kasang anhte Wa e. Amen.